Salam sejahtera bagi para penjelajah misteri dan kearifan lokal di seluruh Nusantara. Selamat datang kembali di saluran yang senantiasa menyingkap tabir rahasia di balik setiap helaan waktu dan denyut nadi budaya. Ada hari-hari tertentu dalam kalender kehidupan kita yang, meskipun tak tercatat dalam perayaan besar, menyimpan getaran energi yang unik, bisikan dari masa lalu, dan pesan dari alam semesta. Hari ini, kita akan menyelami salah satu dari tanggal-tanggal itu, tanggal 2 September. Sebuah hari yang mungkin tampak biasa bagi sebagian besar, namun bagi mereka yang peka atau yang mendalami kearifan leluhur, hari ini bisa menjadi sebuah gerbang menuju perenungan, peringatan, dan bahkan pertanda. Di banyak kebudayaan, kalender Gregorian seringkali bersinggungan dengan siklus alam dan kepercayaan kuno. Meskipun tanggal 2 September mungkin tidak memiliki nama hari raya adat yang universal di seluruh pelosok Indonesia yang kaya akan ragam budayanya, bukan berarti hari ini kosong dari makna. Justru sebaliknya, dalam tradisi Jawa, khususnya ajaran kejawen yang kaya akan filosofi dan sinkretisme, setiap hari memiliki watak atau karakternya sendiri, dipengaruhi oleh perpaduan kalender Jawa, wuku, dan pasaran. Hari ini, 2 September, bisa jatuh pada kombinasi yang mengundang kita untuk lebih mendekatkan diri pada alam batin, pada rasa yang seringkali terlupakan di tengah hiruk-pikuk kehidupan modern. Ini adalah waktu yang tepat untuk melakukan tirakat batin, sebuah upaya penyelarasan diri dengan energi kosmis dan menajamkan kepekaan terhadap pertanda-pertanda gaib yang tersebar di sekitar kita. Nusantara, tanah yang diberkahi dengan keberagaman spiritual, memiliki akar kepercayaan yang dalam, jauh sebelum masuknya agama-agama besar. Kisah Ki Ageng Selo, meskipun bukan terkait langsung dengan tanggal 2 September, adalah representasi sempurna dari ajaran bahwa manusia dapat mencapai kekuatan luar biasa melalui tirakat, tapa brata, dan penyelarasan diri dengan alam semesta. Ia bukan sekadar manusia biasa, melainkan seseorang yang menyatu dengan kekuatan alam, mencapai kasampurnan atau kesempurnaan batin. Konon, Ki Ageng Selo adalah keturunan Brawijaya Phaim, raja terakhir Majapahit, yang hidup pada masa awal penyebaran Islam di Jawa. Ia dikenal akan kesaktiannya, namun yang lebih penting adalah laku spiritualnya. Cerita yang paling terkenal adalah ketika ia sedang mencangkul di sawah. Tiba-tiba langit gelap, petir menyambar-nyambar. Alih-alih lari ketakutan, Ki Ageng Selo justru dengan tenang menangkap petir itu dengan tangannya. Petir itu kemudian berubah menjadi naga dan dikurung dalam sebuah sangkar. Kisah ini bukan sekadar cerita heroik, melainkan sebuah parabel atau perumpamaan yang mendalam. Petir melambangkan energi alam yang dahsyat, kekuatan tak terkendali, atau bahkan kemarahan alam. Dengan menangkap petir, Ki Ageng Selo menunjukkan bahwa melalui ketenangan batin, fokus, dan penyerahan diri kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, manusia dapat mengendalikan bahkan kekuatan terbesar sekalipun. Ini adalah inti dari tirakat, bukan tentang mencari kekebalan fisik, melainkan tentang pengendalian diri, penjernihan jiwa, dan pencapaian harmoni dengan alam semesta. Kisah-kisah semacam Ki Ageng Selo mengajarkan bahwa setiap manusia memiliki potensi untuk menyatu dengan kekuatan alam, asalkan mereka mau menjalani proses pembersihan diri dan peningkatan spiritual. Pada hari tirakat batin, semangat Ki Ageng Selo inilah yang dihidupkan kembali. Peralatan rumah tangga jatuh tanpa sebab. Apabila piring, gelas, atau sendok jatuh sendiri tanpa ada yang menyentuh, ini bisa menjadi peringatan dari penunggu rumah tentang ketidakseimbangan yang terjadi. Ini bukan pertanda buruk secara langsung, tetapi sebuah teguran untuk lebih mawas diri dan menjaga ketenteraman di dalam rumah. 6. Gerhana bulan atau matahari.
Meskipun fenomena alam ini jarang terjadi tepat pada tanggal tersebut, jika kebetulan terjadi gerhana, baik bulan maupun matahari, ini adalah pertanda kosmis yang sangat kuat, mengisyaratkan perubahan besar dalam skala personal maupun komunal. Dalam tradisi Jawa, gerhana sering dikaitkan dengan raksasa Batara Kala yang mencoba menelan bulan atau matahari, dan diyakini perlu melakukan doa dan persembahan agar alam kembali seimbang. 7. Melihat ular di sekitar rumah. Ular sering dianggap sebagai penjaga tempat atau pembawa pesan. Jika ular melintas di pekarangan dan tidak menunjukkan agresi, ini bisa menjadi isyarat dari alam untuk menghormati ruang dan menjaga keseimbangan. Jangan disakiti, biarkan ia berlalu. Malam hari tirakat batin adalah saat di mana alam bawah sadar kita diyakini lebih terbuka terhadap pesan-pesan dari alam gaib. Mimpi di malam ini seringkali memiliki makna yang lebih dalam dan bisa menjadi panduan atau peringatan. Melihat air jernih yang mengalir. Jika Anda bermimpi melihat air jernih yang mengalir tenang, ini adalah pertanda baik. Ini melambangkan pembersihan diri, ketenangan batin, dan kelancaran rezeki. Air adalah simbol kehidupan dan kemurnian. Mimpi bertemu leluhur. Bermimpi berinteraksi dengan kakek, nenek, atau leluhur yang sudah meninggal sering diartikan sebagai restu atau pesan dari mereka. Perhatikan apa yang mereka katakan atau lakukan, karena bisa menjadi petunjuk penting dalam hidup Anda. Jika mereka tersenyum, itu restu. Dalam hal karir, mereka cocok dengan profesi yang membutuhkan analisis mendalam, kreativitas, atau kepedulian sosial, seperti peneliti, seniman, psikolog, atau pekerja sosial. Mereka memiliki jiwa seni dan penghargaan terhadap keindahan. Dalam percintaan, mereka adalah pasangan yang setia dan penuh kasih, namun membutuhkan pemahaman dan dukungan dari pasangannya untuk mengatasi sifat sensitif mereka. Mereka mencari hubungan yang mendalam dan penuh makna, bukan sekadar superficial. Secara spiritual mereka memiliki potensi untuk mendalami ilmu kebatinan atau tradisi spiritual leluhur. Mereka adalah pencari kebenaran yang gigih dan seringkali menemukan kedamaian dalam kontemplasi atau meditasi. Namun, mereka harus berhati-hati agar tidak terlalu terlarut dalam dunia mistis dan tetap berpijak pada realitas. Pada tanggal 2 September, banyak individu yang merayakan hari lahir mereka. Meskipun tidak ada daftar nama yang secara khusus dikaitkan dengan tradisi di Indonesia pada tanggal ini, kita dapat mengambil inspirasi dari nama-nama yang memiliki makna spiritual atau yang populer di masyarakat. Misalnya, nama-nama seperti Indah, Budi, Lestari, atau Surya. Mari kita ambil contoh nama Lestari. Seseorang yang bernama Lestari sering diasosiasikan dengan keberlanjutan, keabadian, dan kecantikan abadi. Karakteristik mereka yang bernama Lestari seringkali mencerminkan ketahanan, keanggunan, dan kemampuan untuk menjaga atau melestarikan nilai-nilai baik. Mereka cenderung memiliki jiwa yang tenang, cinta terhadap alam, dan keinginan untuk memberikan dampak positif pada lingkungan atau komunitas mereka. Pada hari tirakat batin, ada beberapa laku atau tradisi yang bisa dilakukan untuk menyelaraskan diri dengan energi hari ini, mencari perlindungan, atau memohon kelancaran rezeki. Diamlah dalam kondisi ini selama 15-30 menit. Biarkan pikiran mengalir bebas, namun jangan terlalu larut. Biarkan pesan atau intuisi datang dengan sendirinya. Apa yang dilakukan setelahnya? Perlahan buka mata, minum air putih, dan tuliskan apapun yang Anda rasakan, lihat, atau dengar selama meditasi. Pada hari tirakat batin, makanan yang disajikan cenderung sederhana, bersih, dan penuh makna. Tujuannya adalah untuk membersihkan tubuh dari dalam dan mendukung proses tirakat. 1. Nasi tumpeng putih. Kecil.
Jika memungkinkan, membuat nasi tumpeng putih mini dengan lauk pauk sederhana seperti ayam ingkung, ayam utuh rebus, urap sayuran, dan telur rebus. Nasi tumpeng putih melambangkan kesucian, kemurnian, dan rasa syukur. Bentuk kerucut melambangkan gunung, tempat bersemayamnya para dewa atau arwah leluhur, serta puncak pencapaian spiritual. 2. Jajanan pasar tradisional. Beberapa jajanan pasar seperti klepon, cenil, atau getuk juga sering disajikan sebagai sajian ringan atau pelengkap. Makanan ini melambangkan kesederhanaan dan keberagaman hidup. 3. Minuman herbal atau jamu. Minuman seperti teh jahe, kunyit asam, atau beras kencur sangat dianjurkan. Selain menyehatkan, minuman herbal diyakini membantu membersihkan tubuh dan meningkatkan energi positif, mendukung proses tirakat dan meditasi. Seperti halnya ada laku yang dianjurkan, ada pula pantangan atau larangan yang harus dihindari secara ketat pada hari tirakat batin. Melanggar pantangan ini diyakini dapat membawa kesialan, gangguan gaib, atau ketidakberuntungan. Ini adalah upaya untuk menjaga harmoni dan kesucian hari tersebut. 1. Melakukan perjalanan jauh tanpa persiapan spiritual. Alasan mistik. Diyakini bahwa pada hari ini, energi alam semesta sedang bergejolak dan tirai antara dunia nyata dan gaib menipis. Alasan mistik. Area sakral seperti makam leluhur, pohon besar, atau tempat yang diyakini bersemayamnya makhluk gaib memiliki energi yang sangat kuat. Melakukan perbuatan tercela di sana adalah penodaan dan dapat membangkitkan kemarahan dari entitas penjaga. Konsekuensi. Mendapat kutukan, gangguan gaib yang parah, sakit misterius, atau nasib buruk yang berkepanjangan. 10. Memotong kuku atau rambut di malam hari. Alasan. Mistik. Meskipun terdengar sepele, dalam beberapa kepercayaan tradisional, memotong kuku atau rambut di malam hari diyakini dapat mengundang makhluk halus atau membuang bagian diri yang penting saat energi spiritual sedang aktif. Konsekuensi. Dipercaya dapat mengurangi vitalitas, menarik kesialan kecil, atau bahkan diganggu oleh roh jahat yang mengambil potongan kuku rambut untuk tujuan buruk. Demikianlah para penjelajah misteri, sebuah panduan mendalam tentang hari tirakat batin pada tanggal 2 September. Ingatlah, kearifan lokal bukanlah sekadar takhayul, melainkan cerminan dari hubungan mendalam manusia dengan alam, dengan masa lalu, dan dengan alam gaib. Jadikan setiap hari sebagai kesempatan untuk belajar, berkembang, dan menghormati warisan spiritual yang tak ternilai. Semoga kebijaksanaan ini membimbing langkah Anda menuju kedamaian dan keseimbangan sejati. Sampai jumpa di penjelajahan berikutnya. Para sa araw na ito, na tinawag nating araw ng tagong babala, may isang kwento na angkop. Noong unang panahon, bago pa man dumating ang mga banyagang pananampalataya, nanirahan sa isang liblib na gubat ang isang diwata na kilala bilang diwata ng lihim o Mariang Sinag. Hindi siya kasing ganda ng Mariang Makiling ni kasing tapang ng mga diwata ng digmaan. Si Mariang Sinag ay pinagkalooban ng kakayahang makita ang mga anino ng hinaharap, ang mga babala ng kalikasan, at ang mga sikretong tinatago ng mga puso ng tao. Subalit, may sumpa ang kanyang kakayahan. Sa bawat babalang ibibigay niya, isang bahagi ng kanyang sarili ay nawawala, nagiging alapaap, kaya't siya'y bihira lamang magpakita at magsalita. Isang Setyembre 2, matapos ang isang matinding bagyo na sumira sa kabuhayan ng isang maliit na pamayanan, bumangon si Mariang Sinag mula sa kanyang taguan. Ang mga tao ay naguguluhan, naghahanap ng kasagutan kung bakit sila pinabayaan ng kalikasan. Lumitaw si Mariang Sinag sa anyo ng isang matandang babae. May balabal na dahon at mga mata na kasing lalim ng karagatan. Hindi siya nagsalita.
Sa halip, iginuhit niya sa lupa ang mga simbolo, mga balangkas ng mga gagambang nagtatago sa dilim, mga anino ng mga punong pinutol ng walang pahintulot, mga ilog na nilaso ng basura, at mga puso na puno ng inggit at kasakiman. Ang kanyang mga iginuhit ay hindi lamang mga larawan, ang mga ito ay mga babala. Sinasabi niya sa kanyang tahimik na paraan na ang bagyo ay hindi lamang parusa ng kalikasan, kundi bunga rin ng mga pagkakamali ng tao sa pagputol ng mga puno na taguan ng mga espiritu, sa pagkalimot sa paggalang sa mga ilog, at sa pagpayag na ang kasamaan ay mamayani sa puso. Sa gabing iyon, nagpakita siya sa panaginip ng mga matatanda. Kung biglang dumami ang mga langgam sa bahay, maaaring ito ay tanda ng kasipagan na magbubunga ng kayamanan, ngunit bantayan ng kalinisan. Ang mga panaginip sa araw ng tagong babala ay pinaniniwalaang mas malalim at mas makabuluhan dahil sa manipis na tabing sa pagitan ng mga mundo. Kung managinip ka ng tubig na malinaw at umaagos, simbolo ng kalinawan ng isip, bagong simula at paghilom. Kung ito ay malabo o marumi, nangangahulugan ng pagkalito, sakit o problema. Ang malinaw na tubig ay nagdadala ng swerte at pagpapala. Kung makakita ka ng hayop na nagsasalita o kakaiba ang anyo, ang hayop na nagsasalita ay nagdadala ng mensahe mula sa mundo ng mga espiritu. Pakinggan ang sinasabi nito dahil ito ay maaaring isang direktang babala o payo. Ang kakaibang anyo ay nagpapahiwatig ng isang natatagong lihim. Kung nanaginip ka na nasa isang mataas na lugar at nahihirapan kang bumaba, nagpapahiwatig ng labis na ambisyon o pagnanais na hindi makatotohanan, maaaring magdulot ito ng pagkabigo. Kung madali kang nakababa, madali mong malalampasan ang mga pagsubok. Kung managinip ka ng puno na hitik sa bunga, tanda ng kasaganahan, kaligayahan sa pamilya, at matagumpay na pag-ani ng iyong mga pinaghirapan. Ang bunga ay simbolo ng biyaya. Kung managinip ka ng sunog na hindi mo kayang apulahin, nagpapahiwatig ito ng matinding pagsubok, hidwaan sa pamilya o pagkawala ng kontrol. Ngunit kung naapula mo, makakahanap ka ng solusyon. Kung nanaginip ka ng isang taong matagal mo nang hindi nakikita, posibleng may mensahe sila o nangangailangan ng iyong panalangin. Maaari ring babala ito sa isang nakalimutang pangako. Kung managinip ka ng pagkawala ng ngipin, kadalasang sumisimbolo sa pagkawala ng isang malapit na mahal sa buhay, sakit o pinansyal na problema. Ang bawat ngipin ay may simbolo sa pamilya. Naway patnubayan ninyo kami, protektahan mula sa kapahamakan at gabayan sa tamang landas. Patawarin ninyo kami sa anumang pagkukulang. Naway maghari ang kapayapaan at kasaganahan. Hayaan ang handog sa lugar na iyon hanggang kinabukasan. Pagkatapos, kinabukasan, kunin ang mga handog at ibaon sa lupa. Kung organic, huwag itapon sa basurahan. Ito ay tanda ng pagbabalik sa kalikasan. 3. Ritual ng pagpapalakas ng intuition at pagtuklas ng babala. Layunin: palakasin ang iyong third eye o intuition at maging mas sensitibo sa mga babala ng kapalaran. Kakailanganin: tasa ng maligamgam na tubig, 3 butil ng asin, 1 dahon ng gabi, taro leaf o kawayan at panyo na kulay puti. Kailan at paano? Bago matulog sa gabi ng Setyembre 2, sa tahimik na sulok ng iyong silid, ilagay ang tasa ng tubig na may asin sa tabi ng iyong kama. Hawakan ang dahon. Ipikit ang mga mata at huminga ng malalim. Isipin ang diwata ng lihim o ang iyong mga ninuno, humihiling na bigyan ka ng kaliwanagan at pagkaunawa sa mga babala. Bigkasin: o mga gabay ng aking diwa, buksan ninyo ang aking mga mata at tenga sa mga babala ng araw ng tagong babala. Linisin ninyo ang aking isip, palakasin ang aking intuition at bigyan ako ng karunungan upang maintindihan ang mga lihim ng mundo. Ilagay ang dahon sa ilalim ng iyong unan.
Basain ang daliri sa tubig na may asin at bahagyang ipahid sa iyong noo, third eye area, at sa bawat singit ng iyong mga daliri sa paa. Balutin ang iyong ulo ng puting panyo bago matulog. Pagkatapos, sa umaga, tingnan ang dahon. Kung sariwa pa, handa kang tumanggap ng mga babala. Kung lanta o may sira, maaaring may balakid pa. Inumin ang tubig na may asin, kung ligtas, o itapon sa lupa. Pakinggan ang iyong mga panaginip ng mabuti. Mga kulinara tradisyon. Sa araw ng tagong babala, ang mga pagkain ay may simbolismo. Ang pagputol sa kanila sa araw na ito ay magdudulot ng matinding galit mula sa kanila. Ang mga lumalabag ay maaaring makaranas ng hindi maipaliwanag na sakit, matinding kamalasan, o parusa mula sa mga espiritu ng kagubatan. 8. Bawal ang pagsisipol sa gabi. Mistikong dahilan at konsekwensya. Ang pagsisipol sa gabi ay pinaniniwala ang nag-aanyaya sa mga masasamang espiritu, maligno o aswang. Sa araw ng tagong babala, ang mga nilalang na ito ay mas malakas at mas malapit, kaya't ang pagsisipol ay isang mapanganib na imbitasyon. Ang mga lumalabag ay maaaring makaranas ng takot, masamang panaginip o ang pakiramdam na may nanonood. 9. Huwag mag-iwan ng maruming lalagyan ng tubig o hindi nakatakip na pagkain. Mistikong dahilan at konsekwensya. Ang mga maruming lalagyan ng tubig o hindi nakatakip na pagkain ay umaakit sa masasamang espiritu at insekto. Nagdudulot ito ng sakit at kakulangan sa biyaya. Sa araw na ito, ang pagiging malinis at maayos ay mahalaga upang mapanatili ang positibong enerhiya at maiwasan ang masamang impluwensya. Ito ay nagsisilbing imbitasyon sa pagdating ng mga sakit. 10. Iwasan ang pagiging arogante o labis na pagmamataas. Mistikong dahilan at konsekwensya. Sa araw ng tagong babala, ang pagiging mapagpakumbaba at bukas ang isip ay mahalaga. Ang pagiging arogante o labis na pagmamataas ay nagpapahiwatig ng kakulangan sa paggalang sa mga mas mataas na kapangyarihan. Ang mga gumagawa nito ay maaaring makaranas ng biglaang pagbagsak, pagkapahiya o pagkawala ng mga kaibigan at suporta. Ang mga espiritu ay pinapaboran ang mga may pusong mapagpakumbaba. Ang Setyembre 2, ang araw ng tagong babala, ay isang paalala na ang ating mundo ay puno ng hiwaga at kapangyarihan na ang bawat araw ay may sariling kwento. Jai la thoi jiem ma theo quan niem dan gian va fat giao, qua jiang guts mora, cho phép kats vong lin, jack biet la ko hon, nang lin hon kong noi nuang tua, hong guoi tho kung, juok tro vetran gian, dojo, thang bay tro than tang qua long hiu thao. Le Vulan, Valong tu bi joy voin hung lin hun lang tang, za toi vong han, ngui viet thuong huong tui vie cao nguyen cho chame, ong ba tu tian juok siêu thoat, huat cao suk khoi, bin an chon guoi than kon song, jung thôi, holom le kung ko hon voi mong mon soa diukas vong lin joy kat, trang khoi su quay pha va tik phok juk cho ban than va gia jin. Nong loi cao nguyen thuong mang tin bao dung, to be, huong jen suan lak, cho tat ka chung sin, du lan gui kon song hay jang kwat. Nguon got quen hung tin nguong nai jang sen giwa fat giao va kas yuto tin nguong den gien kok shua. Truok khi fat giao dun hap, nguoi viet je ko tuk to kung to tien, tin vào de gioi lin hon va suton tai qua kats vithang kai quan tun hien. Tang bay am lich, van hung kon muang gao dai dang, su chuyen mua van hung yu tu huyen bi, jan tru than toi giem li tuong jen hung niem tin nai fat trien va hoi tu. Ja hiu sau hon vengai jak biet nai, chung takan lat lai trang su van hung truyen tuyet sak sua. Vau ngai du tang novnam in 1945, tai quang truong ba jin lit su. Chủ tịch Hồ Chí Minh dân jok bantuyen nangon jok lap, khai sin nuok Vietnam dan chu kong hoa. Jola mot hoan khat ki dieu, khi heng triu trai tim kong hoa chung nip jap,
khao khát tu đô. Jai là khao chuyen về một đàn tục dung lên phá tăng xieng chi nô lệ, gian lấy quyền song, quyền làm nguội. Cái chuyen này không khi là lịch su mà con là bia tuông qua ý chí, anh ghi lúc phi tuông. Một lối thơ son sát vui linh hôn cát bác tiền hàn jan gag xuống. Jot nien kam Thái Lan song lung huak, nghe thái tiếng jong là trong hạ. Jiu này, Jack biết là vào buổi tối, thuông juok giai thif là cô su hiền điên qua cát vong linh. Không phải lúc nào cũng sao, rồi khi chỉ là su viếng thăm qua tô thiện. Tuy nhiên, non hak no chung ta về sự tồn tại của the gioi vô hình và can giu tam tan tin, trang huang luan. Tim tay tiền bạc hoats jo vat ko gia tri tren juong, trong thang bay, việc nhat juok tiền hoak jo vat la tren juong po bi koi la jiu kong mai man. Dan gian tin rang jo ko da la tiếng cung ko hon, hoak jo vat bi bo lai tu cats vong lin. Viet nhat chung ko da mang lain hung rak roi. Quay pha không giang cổ, tốt nhất là không dòng vào hoát giật lại vào vị trí chữ. Dân trong nhà tu hiền chạp chôn hoát start. Nếu không phải đồ su có diện, hiện tuông này juộc, xem là đau hiếu của su gieo thoa năng luong giwa hay de gioi. Kathleen hong có de giang có gang gieo tiếp hoát beauty su hiền điên của min. Hỏi kén trung nung không nên qua so hay. Hỏi nâng khi dân viết tháp nên huông tuông niệm. Mang nên chuat hiền bát thuông trong hạ. Jack biết nếu là mang nên cụ. Bám bùi bên ô nông nôi itang gui qua lại. Nô cô đập bầu hiu su tri tre trong công việc. Su bitak huek su tif tu qua nang luong tiêu cục. Jai là thôi diem tốt dê đun đập hạ quả. Thanh lúc không gian. Đu, nung tông diệp tu giạc, mô. Nung giặc mô trong jem unterang sang đua thang đầy, Jack biết trong thang bay am lịch, thuông mong yên hia sao sắc và dối khi lan hung lôi can bảo. Mô thay ngôi than jan mát. Jai là giặc mô phó biên nát và mang hiêu yên hia. Cô đơ hô giang thầm bản, hoát muôn ghi gam mất thong dẹp, nếu hực suat hiền vội về mặt buồn bả, uru. Cô đơ hô giang can su giup jo, can juak siêu thoát, hay làm lê kong huak phong xin dê hoi huong kong juk chu ho. Nếu hô tuổi quay, khuy man, jo la đau hiu tốt, hô giang ô coi lan và phu hô chô bàn. Để nung ghi can chuan bi. Cô tô quok dê treo truok nha, hoa tuổi dê đeng vieng cats jai tuong niệm, an mak lit su trang trong. Khi nào va lâm hu de nào. Vào sang anh gai đô thang nội, hỏi treo cô tô quok truok nha dê de hiên long yêu nuok. Nếu có thể, hãy cùng gia jin jen vieng anh hia trang liệt si, jai tuong niệm, hoak khu đi tịch lịch su, đang hua, đáp huang trong im lặng, tuong nu kong lau qua kas an hung. Tain ha, ban cung có tetap một nen huang tren ban thô gia thiện, kaun guyen chok quok gia. Sau khi thực hiện, sau khi thâm gia cá hoạt dung kinh niệm, hãy giu trong lòng niệm tu hậu vãi thuốc trach niệm con đàn. Truyen jat nung gia trilitsu, long yêu nuok cho te hetre. Jiu này giup cùng có tinh thần đan tục và tàu ra nông luông thì cục chu con dung. Đồ, cung cô hồn, lệ cùng phong, thích linh hồn lang thang. Mục dịch, so adiu, bồ tì chôn hung linh hồn lang thang. Không nói nuông tòa, không ngôi thô cùng, cô hôn nung ga quỷ. Tran je hô quay phá, làm hay ngôi tran, dung thôi tịch huộc jut, chô ban than và gia jin. Nà hung ghi can chuan bi. Một mầm cung nô bao gồm, chao trang, công phát, rồi, chê, tuông là chê trôi nuộc huạc chê giao sẵn. Hoa quả, ban kêu, mia, ngô, khoái, bông ngô, giai tiền phang bạc, quan ao giai. Một gia muối và một gia gạo riêng. Khi nào và làm hư dân nào. Lê cung cô hân tuông juộc thúc hiên vào buổi chiều tối. Khoang sắp rendar anisa, trong ngân gai das, cho din huak pandra thang bê am lịch. Tui tuk le gia phuông, jat mam cung ngân guay san huak truok quan hạ. Tuyết dối không jat trong hạ.
Angui kung kwe matrangguai juong, juk mot bay wan khan gan gon, bay tu long tu biwa moi kach wong lin ve to huong. Rats go moi ra bon phuong tam huong sau khi kung song, jot wang ma, quan ao giai. Wan khan, an gan gon. Con lấy chin phuong trui, moi phuong chu phát moi phuong. Con lấy juk jia tang vuông bồ tát, juk muk kiên lien bồ tát. Sau khi ja biết hung viết nên làm, hay cùng tôi khám phán hung diêu tuyệt joy kam ki trong ngày hôm nay jetran ruot hua vào than. Hung diêu tuyệt joy kam ki trong ngày nay ki. Trong thang bay amlits, kats kieng ki thuong rat ngiem ngat, boy le jai la thang maran gioi giwa koi amva koi duong tron nen mong man nha. Kam ki lien quan jen tam lin va lin hon. Không phối quan ao qua jem, jak biết la jolat. Deo quan niem den gian, việc phối quan ao qua jem, jak biết la quan ao lot, se kien kats ko hon, bong lin lang thang mon mak. Nung lin hon nai ko de jele am khi, ta khi bam vào quan ao, kien nung guai mak bi ben tat, yu huak gap van rui. Tot nat la tu quan ao truok khi troi toi. Hau qua. Benta trien mien, gap akmong, tintan batan. Kong ji choi jem muan mot min, jack bit la on hung nuôi huang vang, song nuok. Vau thang ko hon, nang luong am khi ratman, ji choi jem muan mot min ha on hung nuôi vang ve, am un hun gia jia, jin chuaku, huak bosong, au hos de gap pai kats wong lin kwai pa huak biam, an boy nang luong tieu kuk. Hau qua. Debikats wong lin theo ven ha, gap tai nan, bima treu chok, hoats bisam hap bui nong luong so, gai sui yu sok khoi, tintan baton. Kong boy lui, tam song, tam bien von hung nang gai nai. Jack biết kam ki việc boy lui on hung nuai song ho au suai vang ve. Dan gian tin rang, trong thang bay, kats lin hon chet juoi, tui kui, thuong tim kash keong guai song suong jedemang. Tim juong siêu thoat cho min. Hau qua, ngui hiểm jen tin mang, de bi juoi nuot khong ron guyen nahan. Khong hat tien, jo wat roi tren juong. Nhung wat pham nai ko ta la tieng kung ko hon huak, nhung mon jo bibo lai, jek sua juoi van rui. Vies nhat chung ve ko da mang theo am ki. Xui xeo huak kien ben bikas lin hon theo joy, quefa. I den kristna traditionen minns vi på denna dag bland annat Sankta Ingrid av Skänninge, en svensk adelsdam som valde ett liv i kloster och blev en förebild för fromhet och andlig styrka. Hennes liv, präglat av bön och hängivenhet, kan ses som en guide genom livets utmaningar. Människor vände sig till henne för beskydd, för att få styrka i svåra tider och för att finna frid i en orolig värld. Hennes helgonstatus bekräftar hur hennes andliga energi fortsatte att påverka och vägleda de troende. Men långt innan kristendomen slog rot i Norden fanns här andra, äldre krafter. Denna tid på året var djupt kopplad till skördegudinnor och beskyddande andar som övervakade den dyrbara skörden. Det var en tid då man hedrade jordens fertilitet och bad om skydd för vinterförråden. En tid då naturens cykler dikterade människans överlevnad och välstånd. De hedniska rötterna i denna tid handlade om en djup respekt för naturens andar och en förståelse för att man levde i samklang med jordens puls. Trots skiftet i religiösa paradigm finns ikon av dessa gamla föreställningar kvar i många av de traditioner och förbud som vi ser även i dagens folktro. Sankta Ingrid av Skänninge, eller Ingrid Elofsdotter, föddes under tidigt 1200-tal in i en av Sveriges mest inflytelserika ätter, Fornuätten, med starka band till kungahuset. Hennes uppväxt var präglad av adlig status, men hennes själ sökte något bortom världslig makt och rikedom. Som ung gifte hon sig, men förlorade tidigt sin make, en händelse som fördjupade hennes andliga sökande.
Efter makens död genomförde Ingrid en serie pilgrimsfärder som kom att forma hennes livsriktning. Hon reste till det heliga landet, till Rom och till Santiago de Compostela, platser fyllda av andlig energi och historia. Dessa resor var inte bara yttre resor utan djupa inre prövningar som stärkte hennes tro och övertygelse. De ansågs vara vävda av goda andar som skyddade naturen och förutspådde ett milt väder, vilket skulle gynna dem som arbetade utomhus. Att se ett spindelnät brytas av vinden kan dock tyda på brustna löften eller oväntade hinder. Frukter på träden. Om äpplen fortfarande sitter hårt fast på träden och inte faller av lätt, indikerar det att hösten kommer att vara lång och att den första frosten dröjer. Det är ett tecken på att naturen inte har bråttom och att vi kan njuta av mildare väder en stund till. Om frukterna däremot faller lätt kan det vara en förvarning om en plötslig väderomslag. Den första frosten. Enligt gamla bondeprövningar, om den allra första frosten på hösten inträffar just den 3 september, ansågs det vara ett gott varsel för fälten. Det betydde att jorden fick en välsignelse som skulle skydda den från för tidig uttorkning och bidra till en fruktbarare nästa säsong. En sådan frost var en gåva från naturen, en bekräftelse på att cykeln var i balans. Sömnens hemligheter under natten mot den 3 september. Denna natt sägs vara en tid då slöjan mellan världar är tunn, vilket gör drömmar särskilt meningsfulla. De kan bära budskap från det undermedvetna eller till och med från andar som försöker kommunicera. Vatten. Drömmar om klart, rinnande vatten symboliserar god hälsa, renhet och ett flöde av positiva energier i ditt liv. Det kan också betyda nya insikter och en klarhet i tanken. Om vattnet däremot är grumligt eller stillastående kan det varna för kommande problem, emotionell förvirring eller stillastående i din personliga utveckling. Skogar och träd. Att drömma om frodiga, gröna skogar och blomstrande träd är ett tecken på välstånd, tillväxt och en stark koppling till naturen. Det kan betyda att du kommer att finna nya möjligheter och att dina ansträngningar kommer att bära frukt. Traditioner och ritualer för de fördolda slöjornas dag. 1. Skördeskydd, ritualen för att skydda skörden. Mål. Denna ritual syftar till att skydda den insamlade skörden från förruttnelse, skadedjur och alla former av manliga eller ondskefulla andar som skulle kunna förstöra livsnödvändiga förråd under den kommande vintern. Det handlar om att bevara det som har vunnits genom möda och hårt arbete. Vad som behövs. 3 vackra ax av säd, gärna vete, råg och korn, för att symbolisera mångfald och fullbordan. En röd tråd av naturmaterial, en liten ren vit duk och en nypa grovt havssalt. När och hur man utför. Ritualen utförs vid solnedgången, när dagens sista ljus försvinner och skuggorna fördjupas. Gå till din skörd, oavsett om det är en skafferi med konserver, en lada med säd eller bara en korg med höstens frukter. Samla de 3 axen i din hand och bind dem försiktigt men stadigt samman med den röda tråden. Den röda färgen symboliserar skydd och livskraft. Strö sedan en nypa salt över de bundna axen. Dopa kvisten i vattnet och stänk det sedan i alla rum i ditt hem. Börja i den innersta delen och arbeta dig ut mot utgången. Fokusera på dörrar och fönster och viska renhet och skydd. Må detta hem vara fyllt med ljus och fred. Efter att du har renat ditt hem, tvätta ditt eget ansikte och händer med det renade vattnet. Känn hur det rensar och vitaliserar. Vad man ska göra efteråt. Det återstående vattnet ska hällas ut vid foten av ett friskt, levande träd. Detta är en gest av tacksamhet till naturen
och en symbol för att det negativa förs tillbaka till jorden för att omvandlas. Kulinariska traditioner för de fördolda slöjornas dag. På denna dag, djupt inbäddad i höstens början, fokuseras de kulinariska traditionerna på att fira skörden och förbereda sig för vintern. Måltiderna blir hjärtliga och stärkande, ofta med inslag av det som bevarats. Inlagda grönsaker och rökt fisk. Det är tradition att äta inlagda grönsaker som gurka eller rödbetor, samt rökt fisk. Dessa rätter påminner om konsten att bevara mat och symboliserar förberedelserna inför en tid då färsk mat blir mer sällsynt. De representerar överlevnad och visdom. Rågbröd med inslag. Ett nybakat rågbröd bakat med de sista kornen från sommarens skörd är centralt. Ibland bakas en liten amulett eller ett speciellt frö in i brödet för att bringa lycka, skydd eller fertilitet till huset och dess invånare under den kommande säsongen. Att dela brödet med familjen är en välsignelse. Bärdesserter. Eftersom det fortfarande är säsong för skogsbär är efterrätter baserade på lingon eller blåbär vanliga. Pajer, sylt eller kräm med bär symboliserar de sista söta gåvorna från naturen före vinterns inträde. De är en sista hyllning till sommarens överflöd. Rotfruktsgrytor. Mustiga grytor med höstens rotfrukter som morötter, potatis och kålrötter, ofta med fläsk eller viltkött, är en given rätt.